Eyemo korwa ase ensemo ya Nyaura yotoka ase ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii yaganirie basi gose yaganirie konyora endimero erio babe bakomoenia oyomwabo oyoberire ase engendu ya KTRH ase egeka ki'emiaka ene bono. Nyagusira nigo asirete ase bono bamura bamwabo bagoteba buna tabwate boremo gento kiaretire obotutukanu koimoirera ere kobera ase engendu ase egeka eki gionsi. Morikeito Josephat Amisi noroboti orwo ase oboime. Enka eyemo korwa ase ekenyoro kia Nyaura nigenderete koba gekorera oboene bwabo kobwatekana nogotamwenia oyomwabo oyonyarete koba gagosira emiaka etato anyare koba gegoeta nomobere oye gotigara ase engendu ya Kisii Level 6. Iga twabangete amang'ana, igo twabangete amatanga aya tonyarete aenigwe. Ekero twabangete aenigwe, togakora baka emechango etato, togakora emechango ebere emenyenku, togakora oyomo nka iga iga. Bono ekero bagenda rituko erio riarenge riokorana, abande bachie koo abande ba baakane chibesa ta tokorende mochari, baakane na nyagetari ase eng'encho nyagetari chianere asirerete, bono ekero baika aroro, bakanyora omobere oywo obekirwe ekosoni. Bono abaiseke barure chinka chiabo, bachire gokira emuga ng'a oboremo obo nobwa ise. Na ise iga abwate amaremo arenge ara gatato, na oboremo obo agire abete chinamba echi chionsi pi tai maremo ago bagorete, gose agorete onche aria oo. Oboremo obo na obwa efamiri, efamiri ekero oboremo bwa efamiri bogwatwa, abanto ngotwara bare chinamba ibere, gose isato, gose kera omonto agotwara enamba eyemo eyemo. Koreng'ana na Gladys oyio ore omong'ina o nyagosira, Nigo aereire egetaseni kia DCTV buna omochando bw'oboremo nigo onyara koba ogochaka bwango iga, ekero omogaka oye Francis Nyangoto anyara koba gagosira korwa ase oboiko bw'ense. Korwa magega iga abwo mbuya, korwa magega abwo mbuya twarenge, ntwabwate story ende yonsi, mbuya twarenge nonya na abana abwo mbuya barenge, mochando onde bwensi pi torenge ororo. Bono yamanyire ekero omogaka one okure, bono naria bagoteba ng'anye, ngai nkong'anya gochia. Kobwatekana ne chikoshoni chianyare koba chikobekwa ase ebigambero, na chicheireire, na gosira gotainigwa goikera ase chingaki echi. Nabo bakanete ng'a mobere tori koenigwa igaa orimo obo ase oyorogetigwe Francis Nyangote. Bakanie ng'a borimo obo iga tari koenigwa oo, bakabeka ekosoni ekoti. Korende omong'ina Gladys nigo anyare koba gagoetera amange. Moiseke oyominto tararuga agange omonto okobanetie ase ekegusii, takona nonya nomonto omogondo bw'omonto achie gokora chikondi echi agakorire, egere arende abana abaye. Tagosiberia nonya nomonto chianga agasibiri, egere anyore esabuni y'abana abaye nere batumie. Noe are isiko iga iga asibire. Bono agosibwa mpaka ngaki ki? Ninki gose kianyarete koba egokorekana ase ekegambero? Twarosi twairwe mpaka chikoti ota korwa ekoti, twaakanire mpaka lands na survey twaakanire chibesa echio, twaakanire chibesa twaakanete 22,000 elifu sitini na mbili twaakanete, twa ba bagatotebia genda morente ecourt order eywo eywo yarurwe korwa ekoti, moge togende mogondo. Ekero twagenda ekoti tokanyora ng'a barusirie ecourt order original, babisire. Nomochando ng'ai ochakerete? Felista basoire bono, nabo babegete omobere oyio ekosoni, nabo bagenderete kogamba ekoti, baakire chibesa amaaki bakabaakire bakabachachi ekoti, bagoteba ng'a oborimo obo nobwo bwa Felista abaete chibesa ng'a ng'a nobwa ise Felista. Bono batagete oborimo obo iga baboire, erinde aba oborimo obo bore bobore ase abana aba bakomenya. Francis Nyangoto nigo anyarete koba agwaterwa oboremo emiaka emenge anyarete koba egoeta. Tabwate namba ya boremo ekero oboremo obo bogwatwa iga arenge omoke, iga arenge omwaka o sitini na tatu arenge omoke abwate emiaka etato. Oboremo obo ekero bwatetwe, igo abegetwe babere amo na Mogire. Bono oyo orure moino iga aria, ochire naende obwatire naende enamba ende 29, eya forgery 2989, chinamba chikoriti 17 17 kere chire omochie oyo 17. Bono nigo abaamate, abasani amo nabairi baye Gladys baborire eserekari enyare koba gegwesokia, erinde ekore omochando oyio ase obwango, naboigo Gladys anyare koba akomoenia omogaka oye, erinde obogima bonyare koba bokogenderera. Bono namenyete iga buna omokimbisi oria otanyuometi iga. Eserekari tiga etokonye, erinde omong'ina oyo anyore obomaene bwaye. Eki nakio ekerero inche nkorera. Buna bono abana bane bamenyete etaoni, nabo banyorerete abana, bachokoro nabo bare etaoni. Bono nigo gaki ngosabe eserekari, gaki mondore mong'ike ang'e, ase eng'encho natesekire, abana omwana oyo Felista na omwana one, omwana omomura ominto. Eserekari, ase eng'encho twachire gotema rende korwa magega aa ng'a tiga tominyoke gochia tominyoke gochia ebi na ebi mwaere esiri buna igwete biaubao bire igo ntochieti konyora obomaene, lakini ase yaikeire iga togosaba ng'a eserekari gaki esoe ime mono omogabana oito Simba Arati, basoe ime motokonye egere omosubati ominto anyore obokonyi. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ekenyoro kia Nyaura, egegotoka ime ya constituency ya Nyaribari Chache, ime ye.